你在思考人生吗？啊？不好意思，没那个状态了，没那个状态了。太长了吗？嗯。我来。要来喊妈妈，妈妈，妈妈。3、2、1，红了樱桃，绿了芭蕉，你走你的独木桥，它又总回到谁的孤独？它相思霸道，杀了我的外婆。No, thank you. 为什么晚上总是有星星？为什么你的眼里总是亮晶晶？嘿，我正在看着你，看着你目不转睛，你丢的爱等待着。打你了。好嘞，真乖，我们走了啊，出发回家好不好？回家了啊。
Quincy, we're gonna find you a girlfriend. Woo! Yeah! Yeah! And forget about your old girlfriend. Forget about her. Yeah, let's go. Remember, just be yourself and everything will be fine, okay? Yeah, good boy. Go talk to him. Say hi. No, don't pee on him. Quincy, you don't just pee on the people you meet. Quincy, you're never gonna find a girlfriend, buddy. Don't cry about it. You did this to yourself. You did this to yourself. それみんなで一緒にななななあなたの前でなななななななこの心がドキドキするの届けこのななな啥玩意儿弄掉了？彩笔呀。Nói cơn tâm của đường đã hop phá Từng nhà hop phá Tất tớ lumia Toa đầy ưng cơn ta thơ Đẹp bị xì cả ta đến ta thơ Hop phá Hai cây bu nơ hop phá Nó nhóc lumia Tô chân ta đẹp bị cô xì Ladies and gentlemen, 大家跟我一起来！哎呀呀，哎呀呀，和的那个恰恰，哎呀呀，哎呀呀，和的那。我想做一只啦啦啦啦啦啦的猫咪，可以随心所欲被你拥抱在怀里，侧耳倾听你温柔音律，笑容突然很洋溢。他的睫毛，弯的嘴角，无预警地对我笑，没有预兆，出乎预料，竟然先对我示好。他的睫毛。